Ӕхсӕрдӕсӕм хатт Цӕгат Ирыстонмӕ ссыдысты Уӕрӕсейы егъаудӕр радиостанцӕ Авторадиойы минӕвӕрттӕ. Ӕрвылаз нӕ республикӕ суазӕг кӕны кадджын уазджыты, уыдон саразынц кадджын мадзӕлттӕ. Ацы хатт дӕр афтӕ, цавӕр фӕндтӕ сӕм ис ӕмӕ цавӕр хъуыддӕгтӕй баххӕст кӕндзысты сӕ программӕ, уый тыххӕй ныртӕккӕ бафӕрсдзыстӕм нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕйы, кусы уым бынаты, йемӕ аныхас кӕндзыстӕм комкоммӕ бастдзинады фӕрцы. Аидӕ, кӕм стут ныртӕккӕ? Бузныг, Сабинӕ, мах абон стӕм Беслӕны хъӕуы. Ныртӕккӕ лӕууӕм аэропорты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм нӕ уазджытӕм. Абон ардӕм ӕрцыдысты радиостанцӕ Авторадиойы минӕвӕрттӕ, се хсӕн генералон директор Юрий Костин ӕмӕ Уӕрӕсейы артисттӕ Родион Газманов, Денис Клявер ӕмӕ ма иннӕтӕ дӕр. Уыимӕ радиойы кусджытӕ абон ацы бынатмӕ саккаг кодтой фынддӕсӕм хатт. Сӕ фыццаг балц Беслӕны хъӕумӕ уыдис 2014 азы, уӕд ӕрцыдысты Беслӕны цы ӕвирхъау хабӕрттӕ ӕрцыди, уыдоны тыххӕй. Ӕмӕ уымӕй фӕстӕмӕ зӕгъын хъӕуы дӕр ма, ӕмӕ афтӕмӕй Беслӕны ныр ӕрвылаз радиойы кусджытӕ саразынц стыр егъау концерт. Уымӕй уӕлдай, уыдон иумӕ дыууӕ хатты нӕ баххуыс кодтой Беслӕны хъӕуы теракты амӕттаг чи фӕци, уыдонӕн дӕр. 2014 азы фыццӕгӕм скъолайы размӕ уыдон бацархайдтой, цӕмӕй ныссадзой бӕрзбӕлас дӕр. Ӕмӕ ма уыимӕ скъолайы гыццыл фалдӕр та сӕхӕдӕг сӕвӕрдтой цырд книга памяти, зӕгъгӕ, кӕй хуыйны, уый. Уыимӕ ма зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ алы Уӕрӕсейы алы регионтӕй сластой армыдзаг зӕхх ӕмӕ йӕ уыйадыл ма сарӕзтой автопробег дӕр. Тӕккӕ чысыл фӕстӕдӕр нӕ уазджытӕ ацӕудзысты Дзӕуджыхъӕумӕ ӕмӕ уыйадыл Беслӕныхъӕу дӕр, куыд ма загътон, афтӕмӕй сараздзысты концерт ӕмӕ ма бӕлвырддӕр хабӕрттӕ та уын дарддӕр хъусын кӕндзысты не сфӕлдыстадон къорд. Бузныг, Сабинӕ, мӕ ныхас фӕдӕн.